Proszę o ciszę. Witamy wszystkich uczestników Akademii poświęconej setnej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Zapraszamy na lekcję historii, którą dla Was przygotowaliśmy. Niech ta uroczystość godnie upamiętni bohaterów okresu walki o niepodległość oraz przyczyni się do wzrostu w nas dumy narodowej. Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w troje rozdartą i w morzu skąpaną. Baczność. Pociec sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szabę odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem, zobaczymy się. Symbol wiary i symbol zwycięstwa. Święto Niepodległości obchodzimy w listopadzie. Listopad zaś to czas szczególnej refleksji nad przemianami. Niedawno sprzątaliśmy groby naszych zmarłych, zanosiliśmy kwiaty, paliliśmy znicze. Chcieliśmy w ten sposób pokazać, że pamiętamy. Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe i spokojne, tak jak obecnie. Częściej w życiu naszych rodaków towarzyszyła groza, lęk przed wrogim sąsiadem, niewola i walka o wolność. Obchodzimy dziś uroczystość setnej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Niepodległość była czymś upragnionym i wyczekiwanym przez wiele pokoleń Polaków. Radość z odzyskania niepodległości była wielka.
Dziś możemy sobie tylko wyobrazić atmosferę tamtej dni. Ten niebywały entuzjazm naszych przodków powinien udzielić się również i nam, inspirując nas do działania oraz budząc dumę z tego, że jesteśmy Polakami. Dumę, że mamy tak bogate dziedzictwo narodowe i że kontynuujemy dzieło wielkich rodaków. O wielkości państwa stanowią jego obywatele. Inwestując w siebie, odkrywając swoje talenty i kształtując swój charakter, wspieramy naszą ojczyznę. Dzisiejszy udział w uroczystości to praktyczna lekcja historii i patriotyzmu. Składając dziś hołd naszym przodkom za najcenniejszy dar, jakim jest wolność, pamiętajmy, że powinnością nas wszystkich jest zachowanie jej dla pomyślności obecnych i przyszłych pokoleń. Thank you.
Dekolt tu krzywy oświcie. Jeno znajdę złoty róg. Jeno znajdę złoty róg. Módl się, co bym znalazł. Jasiek ciemności rogu szukał, który po lesie biegał. Zimna noc listopadowa, wczesna pora. Szukał Jasiek, szukał będę chora. Miałeś na mnie złoty róg, poznał ci się i już mógł. Róg mógł lecie, kto go znajdzie? Kto złoty przyniesie, kto wyzwoli kraj? Niech nam błogosławi Bóg!
same skrzypce, które zakleły naród i które go uśpiły, teraz będą dusze ożywiały, będą się modliły o niepodległość, o wolność, gdy róg skończy grać. Różo, serce mu krwawi, rozpala mnie gniew, niech wreszcie w twoje płatki zabarwi życiodajna krew. Idziemy na wojnę, by ci przywrócić sławę i blask z minionych lat chwało okrytych. Niech miłość żarliwie na niebie rozbłyśnie, z poświęceniem dzielnie chcemy służyć ojczyźnie. Pod chorągwią pokory i czystości dłużonej w niebie, szlachetnie mając zamiary, ślubujemy wierność i miłość do ciebie. Idę w bój do ostatniej kropli krwi, co byś była niepodległa, taka jaka nam się śni. Jaśku, a co ze mną będzie? Kiedy ty idziesz przecie? Na wojnę, Zosiu. Czego mi to robisz? Przecie my są posłowie. Zosiu, nie to mi teraz w głowie. Polska mnie wzywa. O, ja biedna. O, ja nieszczęśliwa.
kochana, tutaj jest strasznie. Chciałbym ci powiedzieć, że wrócę, ale w tym piekle niełatwo jest przeżyć. Cokolwiek by się nie stało, to pamiętaj, że jestem ci wierny, mojej jedynej, aż do grobu miłość. Jeżeli wrócę, będziemy mieli gromadkę dzieci i swój dom, tymi rękami zbudowany. Jeżeli wrócę, a jeśli nie, to nie rozpaczaj i nie zapadaj w samotność. Pokochaj kogoś, kto cię nie zrani, a będzie kochał jak ja. Któż wiedział, ilu z tych,
co poszli do walki, powróci na krwawych frontach pod różnymi flagami, szli o kulach i pod kulami. Nie walczyli z próżności, a jeśli szukali swego, to tylko godnego życia niepodległego. I nawet jeżeli ich ofiara znaczyła mogiłę, przywracała blask róży, Polska rosła w siłę. Thank you.
Zdawaliśmy się jak kwiat pod chwalą złomu. Skazani na śmierć, ocaliliśmy duszę i słowo. Tożsamość, tradycję i mowę. Zachowaliśmy nie dzięki szczęśliwej podkowie, złotemu rogowi, czy też przypadkowi, ale dzięki bohaterom, którzy czynem i słowem walczyli. Przez 123 lata w sercu nosili Polskę. Dzięki tym, którzy dbali o ciało i duszę ojczyzny, a dzisiaj śpią w głębokich mogiłach albo noszą wizy. Poeci i inni opiekunowie duszy, stróże ducha, to, że nie utraciliśmy wiary, to wasza zasługa. Ja nie rozstrzoniłam tego daru. Bowiem jaka poezja, taki naród. Jaka poezja, taki naród. Odzyskałam blask, wolność aksamitną, mój żywy organizator. Ale to nie znaczy, że zawsze kiwnąć będzie. Te słowa to moje ojczyzny orędzie. Polska to szlachetność. Czysty zamiar, miłość bliźniego i wszystko to, co jest godne ofiary. Jestem domem dla szukających schronienia przed niedolą. Azylem, ale nie norą. Krajem wolności, ludzi życzliwych, tolerancji, otwartym na świat, na kulturę innych, a odmiennych nacji. Polacy, to nie jest fikcja, to nie płonne ideały, ale cechy narodu polskiego, świętość niebanały. Czy wy, kolejne pokolenia, w to jeszcze wierzycie? Czy my w to wierzymy? Stańcie w jedności, stańcie razem. Nad mogiłą powstańczą, naznaczoną cierpieniem i czasem. Stańcie z szacunkiem, z pokorą na polu historii. Ale nie z opuszczoną głową. Ufnij przyszłość, wolny. Just